บาทสมจมเรียบสู่ดอสับรอชุนดังออกเนียก็สมสภาคุ้มมกัน UFKK CR Channel บอกขยมบาทให้นักนองขณะนี้พองได้คือขยมรีวิวในสายวิดีโอหรือบอกหนุ่ยสกงพร้อมเตียงขมวยดีได้ตั้งพิจับประดาหมกหรือหูเตะดาวจบนั่นไงให้ก็สมบองโปนดังออกเนียตูสนาในสายวิดีโอนี่โดยต่อเติมตั้งปีดามดอจอบคือระบบบานเติมทีนุใบดองบ้านบ้านในเชือเลือกที่มวยหายได้ระบบบานจูบหลุดยีสกงอให้ไหลเติมดอกเตียกอดหายโดยซาเคิงกอดหรือสำรามเนื้อตามเพลย์ดังนั้นให้เตียกอดคือสุดท้ายกันไหลสำรามแต่มาดองให้กอดประกอบมกละบอเรือกระป๋องปีกลายทุ่งสารามให้นังจีพลาสติกไอจีบ้ามนั่งใบอยู่ตัวลุ่ยยังจำชีวิตให้กอบานตัวจูบกอดปีเนี่ยสะเพียบให้นังระวดได้ในปีนู้นได้กอดตัวสางดำใบทั่วบ่บอมวยเตะทนายจูนจะจับพิซาแต่ใจดอนไอจูบกอดให้นังนี่คือจีขมวยดีให้ได้ว่าตามเปิดเตอร์อดบานตัวสาราปีชนามให้ให้ขังนะคือถ้าเพียงสบายนะเมื่อจาวใจคือถ้าบัดตะเจี๊ยคือทลองโดยซาเพียงสังอาศัยนะโดยซาวิปะเตาหนึ่งสังอาศัยเมื่อใส่ใจคือถ้าตรอมอดบานเต้คือบัดตะเจี๊ยแต่มาดองให้ขังกระดานนั่นคือขมวยดีให้ขยมเคยถ้ากับสอดเป๊กก็บานเชิงถ้าวิกาดำใบช่วยตัดดอกมวยดีอ้อยบ้านนะโจลสาลาวิ้งคนไต่เตอจึงดำบงอัดตอนบ้านเอาไว้ตั้งอ๋อคือเตอจึงตีปีเติบนั่งไอ้บ้านนอมโยนถ้าวิกาขยมดำใบตัดติงบ่บ่ใจตัดดอกลูกเย่พ้องพร้อมเตียงมวยปลอกพองให้ถ้าวิกานี่คือชี้ถ้าวิกาดำบ่รบบองหอนลิ้วนังบองหืนลิมบานให้ขังนั้นคือถ้าตะบานดำบงเตะกำปุงตายเพลียงคลังเหม็นเต้นให้นี่คือจีดำนาตีปีได้ฉลองกัดนังไงกรุบในกะละติสะต่างออกคือถ้าฉลองตะฉลองตุกดอตะพองให้ก็ออกกุนดอลระวดให้นังสะเพียบใครแรงได้บานช่วยกิจการนี่บานจูกเจยให้นังอ้อยบานในบนแตงออกนี้ปูคือสิกได้ละอ้อคือขยมจังทเวก็บานปึงเปียระวดให้นังสุดเพียบคือถ้าปึงเต้าบานโดยจัดก็ออกคนพอนชราหนะขยมเอาไอ้ตายมันเนี่ยมาเพย์ปูขยมก็วิมันเซาสะโบทูเทียได้นะจังก็พร้อมเต้าได้ไอ้กาจีเต้านี่คือบองพอนแตงออกนี้คือถ้าเติมตามเพลย์คือเมียนกาลมบะถอดพองไอพองดอกใบประดับโยนตุสนายพีบนี่จูนดอกยมให้นี่โจลตัดดอกเตะกวาดจีเลือกตีปีหายหายนี่บองโอนเมื่อเติมเคยถ้าลมบะเวทนีนะจะเจรียให้ในจิตหนึ่งตรงกู้ให้เตะนี่ประหายจีรวงกูที่เมื่อเติมแกเอากวาดรูในตีนี้รูไอยังบานเคยตีนี้เคยกู้เนี่ยนะคืนกูเนี่ยกูในจิตเตียกว่านั่งให้บะใบโคยขาดอ๋อให้เตียนเหมือนมีนเอาไว้ท่าเชียกลายละอ้อที่เปิดโดยเชียกลายได้ตรบานเก็บบังชาวลุงคืนเนี่ยเนี่ยอ๋อเนี่ยคืนตัวสนในเพียบคลายคลายได้ขยมทัวการีไปอยู่ในสายวิดีโอนี่ลางวิ้งจำนวนแต่งอ๋อคือใบสายให้นี่คือเชียกสายตีปีให้แดนระบบบานจอดตัวจูบลูกใหญ่สกงอบรองเตียงจูบขมวยดีได้อยู่ดอกปีชนำได้เหมือนบานเตยสลาได้สักว่าทวิกาปรวยหลุดยืดสกสกงอนี่กวาดเรือกระป๋องเรือสำรามไอเจ้าลูกเอชายอยู่บานตรำบุญเตยปรำปอนจูนการอดพองไอเจ้าก็เหมือนอายเนื้อกดกงดอกเช้าดาวใบเอาเตยเรียนบานเนี่ยต้องเอาเนื้อมือเตะกอดนะคืออันนัดกอดนะลูกยืดจ้าได้มีอายุ76ឆ្នាំហើយហើយនេះគឺការរវត្តបានទៅជួបនិងរៀបរាប់នៅសេចក្តីផ្សេងផ្សេងចែកជូនទៅដល់ទស្សនិកជនព្រមទាំងសប្បុរសជនទាំងអស់ឲ្យបានជ្រាបជាដំណឹងក្នុងការទៅជួបស៊ើបសួរជាប្រវត្តិផ្សេងផ្សេងហើយសភាពរវត្តក៏បានជូនគាត់
từ xa lá đang bấy ai mùi đi ban cho mua cho từ riêng vinh ni con ca vừa đầm ná từ xa lá đang bấy chuộc nâng này dụ xa lá hay hay này dụ xa lá nó có bàn tay tiết dương nâng chuộc quạt hay bong này dụ xa lá cứ quạt miên chất sọp rõ ná nó có nông tin nó quạt có bàn chùi ốp và thông tự đọc mùi đi bì cầm plê đá cả áo bồn tiền dịp hư phong đai hay bọn tôi bị chênh vì nó một quên mất có ba non của mỗi đi đang bay từ tinh cắn còn tay của mỗi đi pin chất nơi mountain bay cứ có ban tình ao qua tới hay tầm lại $150 hay của mỗi đi thọ thua ca nơi tí nô kia nát tờ đọc mỗi đi cái chỗ đó $30 cứ trai chậm nái tái mà rồi mà pay tê hay cái nhóm bạn nhà pi rồi đó sai sắp ao là vút nâng sắp hiếp tới nâng xoal tái mùi rồi học tê hay nâng xoal sai sắp đô la tinh nâng đạp đá đạm bay ao cùng mùi đi nâng ngay nịch dì cùng mùi đi hay đạp bay tờ xà la hay có bàn cực cồn nâng ngay phong đá thạo bì ca bần nô hay kinh nhóm có bàn nâng chui ốp ở thom tờ đọc mùi đi nâng ngay kinh nông mặc khai đạp rạm đô la ôn thay lại kinh nhóm cứ nâng dến cứ $15 đá hay prom tiền bong đà ra suôn để nợ miền lãnh chết nhóm này nợ vị trí nhớ có $15 đá hay Leicester Street đó có cho $20 thằng ốc cứ ca ốc bật thông bật chạm khai xâm rạp của mùi đi sạc xa riêng sốt cứ bán tới đó $65 nó hay cái nhóm mơ tơ của trade all maintain hay ni cứ ra vụt ba nô một tinh nơi cả táp bố cứ bạc phạt nâng đang bay ao mùi đi bạn đã xịp hợp xem xên dược tờ xả la riêng hay bật tòa bị tình hái ra vụt của bạn trên thạ vị ca nâng ai ao mùi đi hay thạ vị ca thằng ơn cứ rồi bỏ ôn thay nhóm hay nâng nhóm tê chạp đàm chìa nằm bồn hay mà đó tí nế có bạn từ mơ nâng vậy xem xên tiết đài đầm râu cá đây mỗi đi trời ca nữ xong thì rẽ sắc xa xem xem đang bày ở bàn cực cồn nơi khăn ông ca vô trở lọc cho tờ ai xa la vinh hay mọt đó lấy cứ thà dương bàn chùn mỗi đi cứ ra vụt hay nâng dụp hiếp tờ cả lại lụa nơi unit form cứ cả áo xâm liệu bằng bẹ hay cầm bông tờ lô cứ thà cả áo nít trời mạnh mạnh để mà đón hay có tinh bàn ao bị cầm play từ tiệt nâng ngay hay dương nâng bàn time nâng chuôi cột cung đọc mũi đi nâng rịa bêl vèng nâng ở bàn sắc xa riêng sốt miên chìm nét đăng công ai lũng bạ lũng bân đòi xa khóa trọc xâm bát prôm tê ngọc bụng mà đai bàn chênh chạ chào nâng cầm prì xa mùi lục dây sọc ngô hay ní cầm bung tay phliêng ngay hay liên cho bố khai và xa phong hay nè tự ổn nên mơ khởi ta tự tì nô xa lòng đầy bệnh xa lòng xa lạng xa lòng đầy tụ đo nâng cứ ta khom prang prang đòi xa bố quạt miên tức chật là ổ hay nè khăn ông ca đầy tự lọc mọt đòn vinh hai cô riêng bố rộp nè vầy vầy xem xếng chạy tự đòn nè tự ổn nè bàn xa đạp hay nè cứ chìa vẹn tị bay ai bát con ơi nhưng mà đó là xà la điên rồi bỏ họ mùi đi ấy bà ngày khởi thà lỡ bu nhưng còn cùng quay chăm ta mùi đi nhưng còn tranh vỉ nhưng mà còn chỉ còn được té hay nhưng mà đặt vô đúng việc khác nữa từ đó sẽ tiền bà từ đó sẽ còn tiền bà hay sử dụng tục dây khác bà sử dụng tục dây chỉ sẽ đòi lưu đồng đăng tha miên bò lưu đồng giấy còn lưu thà đó làm đấy bà đại con mơ là nơi video đồ bò phụ nhôm bà nâng khơi có tha có xua còn ta tha ta thử con muối có thử cho bò con chứ ấy bà quay đợt xa lục dây sọc gỗ thử chỉ bòn khay bà con bòn khay đứng đợt xa bòn pro bà con đứng mua sen cho mơ ta bòn pro đó bao lục ôm đã con luôn nơi hai trăm bảy nắng ta còn thời chiều phía thời chiều đây đó bao Osama đây đó bao lục dây chúng ta đặt xe nhà tết đó rồi chạm mơ thời chiều ôn thời chiều bong lay lục phu đã nơi hai trăm bảy nắng mềm hơn bà chắc
chẳng quạt trong ơi cô nhôm từ xua nom lục dây mà đón tiết chẳng chẳng kia là cà phê đi mà lấy nếp ốm cầm phong tại nơi một là điên pro đi và bộ rong chạm quạt chân vi là và rong chạm quạt chân vi là phù lấy nếp sa cầm phong tại cô mỏng chiết và cầm chiết chẳng bong là cô rong chạm tôi là to tiết thì cà phê phụ nhôm hay đòi phụ nhôm mau đi cứ bong là cứ mau tăng vì mong pi mong pi à mong coi chăm mong coi chăm là tin đi rồi lâu đó mong pram là nghĩa chứ còn mà thực tế thì là mong chăm đặt do là tết tập mong mong chật pram này và là bây giờ chun mong ở chun na to và chắc là mong không chơi nhà to mà chơi mà bảo và hai ní sự phê hay nâng ra vốt ban từ rong chăm mùi đi nơi ai mộc sả la hay nơi tin ní cứ của ao cái nhóm miền chết sợ bài rì rì miền tan hay anh đặt mình đang off này anh đặt khăn nè còn thạc nhóm ai miền sao mặt tập hiệp ai chui bộ quạt ban phần ná mùi mùi để tam lượt tập hiệp để nhóm ai chui ban nâng cứ thạc nhóm miền sẽ cái đây bay tệ sau mà nô rì rì sợ bài nó không chết nè cứ sọc nó không phơi cài phong đai đầu xa khơi thà mùi đi ban tập lọp từ sà la vinh hay cột khơi không mình tôi chẳng on đi để chen mò pi sà la vinh pro ấy nè chia ti păng chia tụm piang non rồi say rồi mùi cò chia anacut đỏ plus vàng đỏ bọc bụng quạt hai bờ khuyên chậm này thế có dương rock drop đầm bay chín chậm chỉ vật nè có ăn ban đấy cứ không mình che ha hay thà riệp chậm sà la nè là on nó khơi về ban không mình nâng ban ô nơi cái lạnh khang là bởi cùng ở làn ô khơi chênh mô prương priết cứ thế tất cả khá nha bài rì rì thế tiên á bài rì rì nha khơi khmênh nhận nát á bởi ấy khá mình đăng ấy tê miền tài dương mà nó chá nâng chui chrom chreng bình chô lai nôm hay nâng miền tì cái lạnh để sắc xa bàn xóm rung hay sẽ là nế cứ ra vô dự phiếp này dây tha riêp chòm miền sân đạp nôp là ô ná hay copy sẽ là đỏ tây tiết khơi miền con miền ấy để mình để gọi miền lực tập hiệp ai chi tơ nhóm khơi giang này nông ca đại bàn dục từ pra từ tam tầm râu ca nâng chia ca chạm bạch bằng phốt chung phố tầm râu ca tầng ơ này cứ thà nhóm mình đang thả miền ở quay đã bày dục một priệp nâng sẽ đầy bình chất chung phố cây ca đại nhóm gặp bông tại bàn thơ hay cô bàn trade o nâng chạy đầm lệch nơi sẽ đây là o vì tức chất khá nhóm thằng ọc nha các xôn bóng phổn thằng ọc nha trade o ạ nà mô tà nha thằng ọc nha nơi chậm này là o nè hay mùi đi có bàn chanh màu hai có ọt khớnh mình bàn khinh ra vô tê hay nế các bàn khớnh nha thà bọn chẳng ở chi căng tập prây á kì phát đất hay nhóm bình chất khớnh cũng không ai chi căng nè mình tên phù nhóm nực khớnh thà tang ở nơi mơ tàu cua ơi sợ bài rì rì bờ miền nè bàn bình dôl này nôm khmer tang ở nơi khmer tang ở nơi chia khmer là o chia khmer đại chui tới đó sang cùng chia dương bàn là xa là nè nơi mùi đi hết còn phung tới chi mountain bay về miền giàn tràn ghé nè cái chi giang lâu gì thì mà đong nè tang ở nơi sợ bài chết đấy nè ngay ta bờ ắt nhom mơ khơi như có ắt ra vốt bàn thọt vô máu khá nhóm có ạch bàn đăng này đai đó xa ra vốt hay nâng dập hiếp bàn phát đất vô nó tu sở này dập hiếp đăng ở này bàn thua ai khá nhóm khơi cứ tha khá nhóm prap tha ai tàu chuối khá mấy này nâng lục dây dọc ngô bàn phliêm phliêm ai lời nâng bàn chục chơi hay bàn tàu sở lá chỉ lược tị bấy ra vốt bàn phát đất vô nó tu sở này dập hiếp giả ca mập hiếp đăng mùi đi gầm phung tại chanh mọc bi sở lá vinh chẳng khâm tha pra môi đô la nông môi thang ngay bàn cực cồn chấm phú quát nông ca tự tu tiên nơ mà hộp à ha hay nâng ngay chân có sạch đạp nơ xài vì tổ đám rồi bó sụp hiếp hay nâng ra vốt bàn tay chuộp lục dây sọng ngốp rồi tiên có môi đi bàn bà vậy thế vậy? Dạ thế cái mình? Đâm bò hay vậy sọng bài vậy? Sọc bài giấy cột cho tiết à? Cột cho tiết à? Hay là chào mà lên bài vậy?
Bà xuống sọc cốc đúng không? Hay màu mơ ở ôn nó cho hình ớt mà anh khơn cho hình này bán bay ngay này. Bà khơn chi con mà anh màu làng mạnh. Bà hợt ấy chi con phải giặt bà anh mơ mơ plow mơ chuyên mà chắc đám ớt á. Bố ấy làn mình lươn lươn á. Bà nâng này. Chẳng là lâu cháu màu đi màu su dây mà mặt phi mặt tiết á dây hay cháu tụi với nhây. Bà thời xa miên lục ôm mà nè đã có thu nâu thả ra ẩm rết có và hai chi trong đằng bồn miên phi ôm khắc khắc tiết đồng bây cho bạc cá bạc hông chất bà chỉ riệp xua mà đoan tiết giang mạch đá ta bàn riệp rộp đòi sân khép bà vọt đồ bò lục dây sọc ngô bà ôm tiền mũi đi hai nơi không vừa lìa kìa ni phong đá cứ thả ra vô tới chỉ lực tị bấy cho mũi nâng sụp hiếp bàn bòm nôm vô nơi đầm nâng pi đó là ó xâm rạp bụi quát á xâm rạp lục dây sọc ngô đề miên là dụ chất sắp bổ mũi chân nằm đa rư cặp bông chân châm chỉ vật hay nâng tia rù nơi chuộp nâng rung cố hay đầm nâng ấy khá bóng phô nâng ó khá ní á hay nâng ấy đầm nâng tì mũi bàn sập rõ chun bay nẹ ổ bật thấm tại đó mỗi đi mỗi buôn nẹ xong tu mỗi nẹ cứ khi nhóm đập ram đồ lá hay bổn thay khi nhóm nền dến đập ram đồ lá bong đà ra nơi vị trí nhá đập ram đồ lá from tiền chun chiết bạch máu cứ Leicester Streeters Leicester Streeters có thà quạt nâng ổ bật thấm đó không mấy ní chấm nuôn mà pay đô la phong đai nó mà khái cứ bán 65 đô la ní chia đầm nâng là ó tì mùi hay đầm nâng là ó tì pí cứ chia vậy khá cứ thà ban cho sai nâng sai video ní đạo upload cho tập nông YouTube hay có miên bong phôn đọc bó dụ lục dây sọc ngô đại bay khá nè ó rì dạ bê đò dù ông vay nhé cơ ban khinh sai video ní có áo ra vút hay nâng dịp hiếp cho tao mà đoàn tiết đang bây xạ xua nơi đầm nâng ta trâu chia bong thái ra bọc quát rư có mần mèn ta mèn rư có mần mèn nâng ai kia đại quát bàn tăng ti lùm nâu nâng nâng xạ rọt ảm rịch nâng ai chân có bong phá ôn tăng ọc nế có xôm tu xà nà nâng xài bì tà ô đầy ra vút hay nâng dịp hiếp bàn cho tới chuộc được dây sọc ngô hay nâng xua đánh đau vào vọt xanh xanh ta có chia bóng thái rồi bó bù mê nét đầy rô nơi khá nông xa hạ rọt ảm rích rư cơ mần mèn cái sống tu sản án đôi to tới bạn bạn chú tạ xôm cơ rụp chú điệp xô xa chứ thamay bà bà thằng ngày đi đáy chứ thằng ngày bật tòa bối tiết đặc nhóm bàn mà cắn tia lúc dây sống ngô nâng là không bôi pro đi bà hay cho nóng lúc cho máu đi cứ là đầm bay mà mơ bôi pro đi còn từ là riêng phong bà nâng là cho nơi đầm nắng đầm bay giờ mà chun lúc dây sống ngô phong hay đầm nắng nó cứ miên pi trên xây cái này bà tí mối lúc cứ pi sập rồi chun dương để còn trong chui lúc dây bà hay tí pi nó cứ học bò sa tô lục dây phong đai đài học bò sa tô đò lục dây đài bà đài là tại toàn áo học sa tô quát đầm bay dương ní dương su nuông quát sân ta ở phần bạc cốt đó bong bà phải ở phần bạc cốt á bà chăng chăng nhóm sông su quát bán hay bong hay có bong dây sân á bà chia chấm hiên tập bóng quát là bong trong su tập một cổ đi sân bà chăm miền sông núi tập lục dây phá rồi bà bong bà bạn chăng mỗi cổ đi tăng bị tư là đến mấy đây sợ bá vậy? Thấy chụp con, ra đây. Ô rớm á, ô, chỉ mang là bị khoai. Thầy sợ bá vậy, tới đây bàn ngay vậy, tăng vì nếu bay ngay vậy này. Thầy bay ngay vậy, khi ta từ châu điên tới khi bàn chuột bên cạnh trái sợ bá chết đây này. Thầy yên toàn cái gì? Yên toàn đây này. Thầy khán cho một cạnh dương là lo điên, chỉ một cái này cái làng tới hỏi cái làng tới đào thịt pram hỏi dương tới tới điên này cái chuột mình bay khôi khôi đấy. Chuyện mùi kia nó ta mới ở đâu mấy đây rồi. Sự bài, ai cho bạn biết nữa là sự bài. Ok, chẳng là sống khăn, mùi ấy thử khom riêng nữa mới nhé. Và khom riêng tới lục lưu quạt mưa khơi nha, mùi ấy hiện một cái, quạt ai cho ai mùi khóc nạ tư ở nạ không màn. Nạc mới nhé. Nàng ai hay tới đến lục dây ai mà anh đây? Pi Pon. À, Pi Pon. Hay Pi Pon cho ai khổ bọn ấy mà thầy. Khổ bọn ấy. Mà chẳng
nhóm ba ta cơ sôm chụp riêng đầm nâng tài can lục dây và mình tay chúng tôi làm pi sọc vào chôn dương đại quạt miền là chật thì chỉ đặt lá lục dây ba lục dây ba đại quạt ban thì phía xa cái này cái nông ca chui cái môi pro nằm bây giờ quạt ban thằng ca từ điên dây ba hay là thằng ca tiếp sau đó cứ hai chỉ quạt ao tài can là môi pro mà khai sang sập đầm la ba mà khai sang sập đầm la chẳng ban đây ta ao môi pro mùi ngay môi đầm la bà tầm nhau với pro từ riêng đó luôn giấy bà tầm bây giờ còn trong chuôi tất cả là môi pro hay trong chuôi rồng đọc tục rồng bạc vào luôn giấy bà rồi giờ luôn giấy mình liên chỉ một là bò với cái này qua là rồng đọc phong hay là qua còn hai bọc bò với fan man cùng mai long on bà bà hay mà chạy thì thảm cao bọc phong nó cứ bong mày cố bà luôn bà bong mày cố bong Alina Mom, Bong Jen Chia, Nang Min Li Ni, from the Krom Kru Sa, Nang Bong Dara, Nang Min Phi, that got a ban cho room to Hockley and by a two-way the dog Muy Pro, the ban Tavika. I don't know what to do, Lele Paul Tatna, one of the phone to be a pair of Jay. But Chin Bong him Tatna Song to be so for my bong on the Sandy. I don't know who Chia Lapoo. Ở lúc ông mẹ mẹ đã còn lúc nào giả rõ ràng rết đã bằng vẹn một nhóm nằm bay vào xu lục dây ta lục dây còn miền chú múc sọc ngô bần tay còn trong đăng nằm nâng ta khu xa lục dây còn miền chú ấy đai chẳng hết này thầy bình môn vật phơ ấy hay còn miền côn của mà nè và chẳng nhưng mà xu lục dây tại đó ba những miền xu lục dây sao biết và chẳng lục dây châu xôm xu xôm xu lục dây lắc lắc vì của bọt dây vì muốn á ta lục dây miền phù sa mình nét để hạ tha chung một một xe nhá nghe một xe một xe ôm xe út xe út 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 xe chân út xe vì muốn cót miền côn của mình nét lục dây đi bọt tăng vì ta mò ỏi óc mất là ngọt ấy ngọt là ba ngọt từng ngọt từng ngọt miền côn phẩm bấy ba bấy nè bấy บ่บ่บ่งอบอ้ายซ้ําครอบครอบครอบอ้าวอันนี้นะบ่คนสลับตามมูลเฮ็ดให้คนบ่ไปเนี่ยแต่ตาเฉลยกะหมองมีอัดซื้อสมบูรณ์เป็ดสมบูรณ์อันนี้ครับอัดมีลุยมีได้ลูกอะไรไอ้ติ้งน้ําติ้งไอ้อัดสวัสดิ์จังกูนระบอบลูกใหญ่มีปุ่มไปเนี่ยมีมุ่นมาตั้งเป็นดาวมาจ้ะจังลูกใหญ่มีคนมาเนี่ยจังไว้ก็ถ้าใบนี่มันจ้ะถ้าตาเซ้งก็มีคนมาเนี่ยมีมุ่นกาวตอนบ้านใหญ่อ่ะบ่กูน6คน6จ้ะตอนบ้านใหญ่มีคน6มาให้จ้ะให้ดอกบ้านใหญ่อันนั้นบ่ฮอดตั้งปีเอาอันนี้เพิ่นบ่ใบ จังมวยตาเซ็งก็มวยเนี่ยจังโกนโกนตาเซ็งชมวยครับบัวเซ็งก็ซอลเซ็งดาเซ็งดาเซ็งจมราอ้นเซ็งจมราอ้นเซ็งดินเซ็งดินเซ็งเซ็งแดนเซ็งแดนเมื่อตีมวยคือเซ็งซอลที่ปีคือเซ็งดาแต่ยมสกอลตะปีนั่งเต้นนะเซ็งก็ซอลเซ็งดาอันนั้นก็ออยจมนั่งม้าผมแต่ก็ท่า mình đã có đu nô giá đòn mình nâng cấp xong xoay ra bọn bốn con bà lục giấy thử gì bọn thay bà thầy lục giấy miên chung đài đài thử chụp ôn thay chung quay cái đá lục giấy bà đô lắm chúng mọi thai lên ní chúng mọi giống ní chúng mọi giống ta cao dân á dạ thảo ơi chân bà chân trời tha lục giấy con chia phổ quân rồi bỏ lục ôm sen bà hãy bị đào mó lục ôm ôm sen có chia nè con bỏ ấy lục giấy chiêng chiêng ấy cái đại lục chiêng ấy của thơ đó xong một khúc chiêng giống ao tật ở tập ba ở tập cái chuôi, dạ, chuôi thu tập ba, chẳng còn pin đá còn luôn là hàng
tạc kèo với bà hàng tạc kèo bà chẳng lúc dây có miên ôn thay mà nét cho mua đùa đùa bà đùa bà đùa chẳng còn hoàng ấy hoàng ấy hoàng ấy thì còn từ đùa nữa nè muốn nó làm mệt đấy ô còn nó sẽ còn mệt đấy mệt mệt chẳng trời ơi mai mong ôn là xa cuộc nhóm cứ bàn là mà xua lục dây là xa biên lục ôm mình nhé còn một lục ôm đôn bà tại con tôi đang xa đo làm đấy tại con bàn tôi sẵn là người bị tổ cuộc nhóm là nhóm bàn là mà cứ cả xua nhóm bị chia phiên bỏ lục dây bà tại căn ở đà bay sập sai nơi là vì tục lục ma là bằng lục dây bị chạm tháng ngày bà hay chua trên đáy trái đó nó có lục ông hội đơn bà đây là con ở ruột nơi giá đó là break còn trong tay là lục dây thời gì ông lấy con bóng lấy và bóng lấy con chẳng là con bà là bà là hỏi tôi nhóm pin nhẹ tập kiếm đi cứ đập bay mà xuống non lục dây mà đóng tiền bà đập bay mà che tha tớ bóng ông phật con cứ dạng na bà lấy đi nhóm bà mà xuống non phật thái cứ tha phật con thời phật bà chẳng con tiếp và xong chơi nhà xu non cho căn để to tiếp bà chẳng lục dây đăng đầm đăng tha lục ôm đã cọt luôn thôi hạ đòn mình nhắn cọt ở nơi khang khéo ta cọt miền chung gì phải chạm cài đấy đấy quấn nó bà quấn cọt chưa nữa dạ cọt lưa chiêm hay từ mỗi tập chẳng bờ sân chia khai mui nam phi bòn bọc hay bay quạt mà đo lục tiền lục dây ta lục dây sáu cho đời nhưng thoải mái nhất một cái mọt đó chẳng nghe có từ tăng chín năm nào đấy lục dây tăng phi nơi áp bay chả phốt liêm liêm mấy dây mà tàu tay chẳng tàu tay phần dây màu bính tàu đo chìm rô máy khi ông mắc phi nhẹ tà dây nhắn và đo hơi ao viên chanh mà vô hay ta nắng thay cái bật sau ở rồi chân châu nhưng tới ban mà anh khé bỏ ớt khuyên mà vô nhưng mà thuộc mai bên tư mà bên tư kia chẳng bạch lâu chẳng bạch tới vô ấy lục giấy lan của bà tới vô mà ớt đằng đâu nè chân bà đây là lục giấy bay chỉ mùi con nó tăng vì tăng bia bột bay bột ở đây bạn chua gì ở đây bạn chua về ở đây bạn chua về ở đây con ở đây ban mau mau lên nhỉ còn mau nó hay màu nâu bảy chan hôn kia nó mới ba trẻ con nâu bảy chan có miền này lọ màu đây ba có đẹp ta có lọ màu đây ba chẳng phải như chạm chạm này còn chạm chạm này còn một lên còn một lên cơ lục giấy nâng ban chuột bên kia chỉ mua ôn thay ba hay chuột chỉ trái đòn mệt tên cùng mai một con ba đời xa con ở tầm địa tầm nô màu lục giấy đời xa con sau có phiệp bậc sau là sau có phiệp sau đâu hay nào mua lục giấy ở miền telephone hay đằng tiện tôn tam na tê hay bật tẹt con chạm tiêu ông tam ôn con rồi mũi gò con trao con nó kháng nó chẳng ở bàn chụp được dây thế chẳng hết nè hay thừa nhóm của bạn tẹt con nghĩa xong bây giờ phục nhóm của bạn tẹt con mà này bà chẳng khơi tha phục mai bằng con hay đầm nâng đại lục ôm đôi đại oi nhóm su ní cứ lục dây cứ chia thử chia bong thay rồi bọc con bật bọc con men chẳng lục ôm đại gặp phong là tu sơn na nó video phục nhóm ní bà chẳng lục ôm đập nó head paul mua mà sạc lục ôm lục dây ba ca đi bộ lục dây ta trơn nâng quay đà ôm chân đằng hoặc giống á lục ôm bà chân phục nhóm miền ấy tràn tê bà hay có xô mà bỏ xe phục nhóm xu tùm nô đưa mưu biệt bệnh nà đài mần xóm rung xôm phục mai bóng phôn dây ta tặng ốc phụ mình tặng ốc khăn tay chia say đó phục nhóm phong bạc bà chân nhóm bà cửa xôm xem là con การพกไม้บอลต่างอ้อบ้านแต่ในช่วงตุสนาให้งานนี้คือก่อนหน้าที่โรงพยาบาลมาจมเรียบดำนังตรงยี่ในดำนังตีมวยคือมีสอบหลักชนเยอะนั่งเราทำการชูเราต่อมวยกรองบรรยากาศบาลทำการตะเรียนบ้านบ้างบ้านปีปีเราดำนังปีสับตบรูซาบกอนแต่ก็เราดูในสารเราดำเร็จแต่ก่อนบานใบที่จะอยู่มาหายแล้วบ่ายที่ใบที่ทุกคือก่อนที่ยมบานมาที่นี่คือดำใบจัดเตะเพียบมวยพอเชนยิสลาเรียนบ่ายเตะเรียนบ่ายบ่ายให้ยมิโตนี่กับบานเตะเป็นจอบของได้บ่ายบ่ายจำเราที่ยมบานเราพูดกับสมอคุณนั่งส่งกรุบเรียบบ่ายยมบานกุตะก็ส่งอคุณส่งกรุบเรียบของได้ไอ้ดอกที่เป็นจอบไอ้เต็นนะก็ส่งทลายนอคุณจมพูบางโอนได้ยิสอบรอจุนดังอ้อพร้อมเตียงตู้สนิกจุนดังอ้อតែងតែចូលមកតាមដាននៅខ្សែវីដេអូរបស់ channel របស់ខ្ញុំ UKK Share ព្រមទាំងពូតៈពូវត្តផងដែរដែលតែងតែចូលមកគាំទ្រក៏សូមថ្លែងអំណរគុណច្រើនទៀតណាបើគ្មានអ្នកទាំងអស់គ្នាជួយគាំទ្រដែរ
có miền cầm lang chết có miền sạc cam mà phết nẹt từng óc ní cứ chia sạc cam mà phết chui ở bụng nhóm là ngay bàn vừa đầm nào cả từ một tiệt hay bong bồn từng óc ní đây bàn bò để cha ôp thầm thạ bị ca cái đấy mình ôp thầm thạ bị ca cái đấy có sâu mọi nẹt từng óc ní tu sơn na nước sai video ní hay nâng tre o yok nâng sạc đây là o pool cứ tre o anh mô từ ní cứ tre o tám pro ấy sạc đây là o cứ nằm một nơi sực đây sóc hay nè na trey o bàn chán mơ bàn chán cứ bàn bồn chán nè na mơ bàn tách trey o tách cứ bàn bồn tách mình men nè na miền thạ vị ca ôp thom thôm bàn lùi thôm ấy nè na miền thạ vị ca đạ thạ vị ca ôp thom tối bàn lùi tối nè ắt ôp thom là thạ vị ca ắt bàn bồn so mình men chẳng đi trụ bồn cát bao pi sực đây bài chất cứ cát mò pi khnông chất cứ pô pinh thật đào sạc đây trey o nâng ngay cứ chia sạc đây là o trey o yok nâng sạc đây là o nâng hái hái thả bòn bàn chẳng có nhóm ba ta mai có mọc mọc dùm o lời ruo nâng khnông thả rốt ảm rích thì khnông trả lốt ở rốt nọt kè lại ná bần tò bì bòn phô ôn bàn tu sân à hai miền ca dô lô châu chất nâng pinh chất nơi channel là bọc nhóm dù xkk share channel rộm tiếng phụ vật phụ tá có sống bọn phụ ôn tiếng ọc nế bạn chui chọc sở nhà subscribe rộm tiếng sở nhà cần đăng môi mà nét đảm bày từ tuột bàn nữ xài bị tổ thamay để phụ dương khá nhóm tiếng ọc nế bạn upload cho tập nông YouTube channel chẳng có nhóm bạn có sống group lý nâng vô tập lập dụng bọn phụ ôn xa chứ thamay mà đoàn tiết nâng xài bị tổ chi bận tọp để upload cho tập nông YouTube channel bạn tổng chương trình liên bạn sắp bye.